Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi qala fi kitabil karim syahrul ramadan alladzi unzila fil qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil qail idza jaa ramadan futihat abwaabul jannah wa khuliqat abwaabun nar wa sutifat asyayatin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim wa tabi'ihim ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Mayur walan den riwayatake apa anak bin Abbasin, sahabat Abdullah bin Abbas, wayur walan den riwayatake apa anak bin Abbasin sak temene Ibnu Abbas iku kala dawuh sapa Ibnu Abbas li Umar maring sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ini saat temen ingsun iku nazartu ningali sapa ingsun fil afradi ing dalem ijen-ijene tanggal falam ara mongko ora weruh sapa ingsun fiha ing dalem afrad ahra ingkang luweh patut li kedu ingsun minas sabaati saking pitu. Sahabat Abdullah bin Abbas pernah berkata kepada Umar bin Khattab, aku melihat tanggal-tanggal itu dan aku melihat dari beberapa tanggal itu yang pantas untuk dicari, maksudnya dicari Lailatul Qadarnya adalah malam 7 atau malam 7 dari 10 terakhir. Bukan berarti ini selain malam 27 tidak pantas, bukan begitu. Ini yang paling pantas, ahro, yang paling pantas, maaf, yang paling pantas dicari malam qadarnya adalah malam 27. Wa qad dzakara lan wa fadzakara mongko nyebut sapa Abdullah bin Abbas ba'dha ma'ing sebagiane perkara nafkuru kang nutur sapa pituh ing ma fi sab'ati ing dalam pitu. Lalu sahabat Abdullah bin Abbas menyebutkan sesuatu yang berhubungan dengan 7. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Abbas, kemudian sahabat Abdullah bin Abbas berkata, as-samawatu utawi piro-piro langit iku sabun pitu, langit ada 7. Wal arabuna lan piro-piro bumi iku sabun ono pitung lapis. Walayali utawi piro-piro wengi iku sabun ono pitu, ada 7 malam. Dalam satu minggu 7 malam. Wal aflaku utawi piro-piro cakrawala iku sabun pitu, cakrawala juga ada 7. Wanujum utawi lintang iku sabun pitu, bintang juga ada 7 menurut di sini. Wasa'i utawi sa'i bainas sofa ing dalam antarane gunung Sofa wal Marwah talan Marwah iku sabun ping pitu. Sa'i antara Sofa dan Marwah yaitu 7 kali. Wa tawafu utawi tawaf bil bait ing dalam Baitullah iku sabun pitu. Tawaf mengelilingi Ka'bah di Baitullah itu juga 7 kali. Wa ramyul jimari utawi mbalang jumroh, pira-pira jumroh iku sabun ping pitu, atau pitu maksudnya ping pitu. Melempar jumroh juga 7 kali. Wa khuliqalan den wa khalqul insani utawi kedadiane manungsa iku min sabiin saking bumi pitu. Manusia ini diciptakan dari tanah yang mana tanah ini beraneka macam tanah yang berjumlah 7.
Waris tuhu utawi rezekine ingsan iku min sabein saking 7. Miskinnya juga dari 7 macam. Apa 7 itu? Ya ada yang dari tanah, ada yang dari dagang, dari tanah itu pertanian, ada yang perdagangan, ada peternakan, dan lain-lain. Wasukolan den bolongi fi wajhihi ing dalam wajah ingsan apa sabun 7. Dan wajah ini dilubangi 7 lubang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 lubang di kepala kita, di wajah kita. Wal khawatimu tawi pira-pira cincin iku sabun 7. Walhamdu utawi alhamdulillahirabbil alamin surat al-baqarah iku sab'u ayatin 7 pira-pira ayat. Wa qiraatul qur'ani utawi maca al-qur'an iku ala sab'i ahrufin ing atase 7 pira-pira huruf. Wa sab'ul masani wa sab'il masani lan 7 ayat kang den bulan baleni ing dalem salat. Wa sujudu utawi sujud iku ala sab'ati adha'in ing atase 7 pira-pira anggota awak. Sujud itu juga terdiri dari anggota tubuh yang berjumlah 7. 1, 2, 3, 4 lutut kanan, 5 lutut kiri, 6 jari-jari kaki kanan, 7 jari-jari kaki kiri. Wa abul jahannama wa abul jahannama utawi pira-pira lawange jahanam iku sabun 7. Wa asma'uha utawi pira-pira jenenge jahanam iku sabun 7. Pintu jahanam ada 7, nama jahanam ada 7. Wa adrakuha utawi pira-pira ondone jahanam. Ondone tanggane jahanam iku sabun 7. Tangganya jahanam ada 7. Wa ashabul kahfi utawi pira-pira wong kang manggon ana guwa al-kahfu iku sabun 7. Ashabul kahfi orang-orang yang menempati gua pada waktu zaman dahulu yang disebut ashabul kahfi itu berjumlah 7 orang. Wa laka lan mati sapa adun kaum ad birrih kelawan rih al-aqimi kang ora ana faedahe fi sab'i layalin ing dalam itu pira-pira wengi. Kaum ad itu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rih aqim, nama angin itu pada dirusak atau dibinasakan selama 7 hari. 7, jadi banyak sekali. 7 itu banyak sekali yang berjumlah 7. Wa makasalan menang sapa Yusufu Nabi Yusuf alaihi salam. Alaihi iku muga tetep ing atase Nabi Yusuf assalamu utawi kesejahteraan. Menang visi jini ing dalam penjara sab'a sinina ing dalam 7 pira-pira tahun. Nabi Yusuf di penjara selama 7 tahun. 7 angkanya 7. Wal baqaratu utawi pira-pira sapi niku sab'un 7. Ada sapi yang memakan sapi lain itu dalam surat ini.
apa itu lupa Yusuf kalau tidak salah. Sapi sama makan sapi. Wasinuna utawi piro-piro taun aljadzbatu kang paceklik iku sabun pitu, jumlah 7 tahun. Paceklik pada waktu Nabi Yusuf itu terjadi selama 7 tahun. Wasinuna utawi piro-piro taun alkhosbatu kang subur iku sabun pitu, suburnya 7 tahun, subur selama 7 tahun, kemudian paceklik selama 7 tahun. Wassolawatu utawi pira-pira sholawat, wassolat ngapunten, wassolawatu utawi pira-pira sholat al khamsu kang 5 waktu, 5 waktu iku asyara pitulas apane rakaat. Sholat 5 waktu berjumlah 17 rakaat. Angka 7-nya, ada angka 7-nya. Wa qala lan dawuh sapa Allah Gusti Allah azza kang maha luhur sapa Gusti Allah, wa jalalan kang maha agung sapa Gusti Allah. Wasaba'atin idza raja'tum, wasaba'atin lan poso 7 dina idza raja'tum nalika bali sapa sira kabeh pada waktu haji. Ini ada keterangan sendiri, tidak saya terangkan di sini. Wa hurima lan den haramake minan nisa'i sanging pira-pira wong wadon bin nasabi kelawan nasab apa sabun itu yang diharamkan, seorang wanita yang diharamkan yang berasal dari nasab itu ada 7. Wa minaswihilan saking morotua apa sabun pitu berjumlah 7 yang diharamkan dari arah mertua. Wa ja'ala lan dadekake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taharatal ina ing sucine wadah idza walagha nalikon dilat fi ing dalem ina utawa wadah apa kalbu asu utawa kirek sab'a marotin ing 7 pira-pira ambalan. Ihdahuma kang utawi salah sijine sab'a marat iku biturabi kelawan lebu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensyariatkan sucinya wadah atau bejana yang dijilat anjing itu bisa suci dengan 7 kali basuhan yang salah satunya dicampur dengan debu. Wa adatu hurufi suratil qadri utawi etungane huruf surat al-qadr ila qaulihi maring dawuh Gusti Allah salamun hiya ila qauli maring dawuh Gusti Allah rupane dawuh salamun hiya iku sabun pitu wa isuna lan 20 apane harfan hurufe. Hitungannya huruf surat al-qadr sampai ayat salamun hiya itu 27 huruf. Wa maka salan meneng sapa Ayub Nabi Ayub alaihi salam fi balaihi ing dalem balae Nabi Ayub, bala sing ditampa Nabi Ayub utawa ujian, cobaan yang diterima oleh Nabi Ayub sab'a sinina ing dalam itu pira-pira tahun. Nabi Ayub dikasih cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mengatakan cobaan ini sakit kulit yang parah, bahkan sampai melekat ke bajunya. Sakit kulit yang parah, kulitnya ini sakit sampai melekat-lekat ke bajunya. Ini selama 7 tahun. Naqalat lan dawuh sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha
tazawwaja ngerabi ni ingsun sapa Rasulullah wa ana hale utawi ingsun iku bintu sab'i sinina bocah wadon 7 pira-pira tahun. Sayyidah Aisyah berkata, Rasulullah menikahiku dan aku adalah seorang wanita yang berumur 7 tahun. Wa ayamu utawi pira dina ajuzu kang sial yakni ngersakake sapa Ibnu Abbas al khusuma ing terus menerus iku sabu'atun 7. Salafun kang utawi 3 saking 7 iku min subatin saking wulan Februari warbaatun utawi kang 4 saking 7 iku min azarin saking wulan Maret. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syuhada umati utawi pira-pira wong kang mati syahide umatku iku sab'atun ana 7 orang yang mati syahid dari umatku, umatnya Nabi Muhammad itu ada 7 golongan. Al-qatilu rupane wong kang terbunuh fisabilillah ing dalane Gusti Allah, dibunuh atau terbunuh boleh, dimana dibunuh atau terbunuh boleh. 1 golongan syuhada adalah al-qatil fisabilillah yang dibunuh di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wal mat'unu lan lara taun, nomor lara taun. Taun ini adalah jenis wabah. Yang mana taun ini tidak masuk Mekah dan Madinah. Kalau selain taun bisa masuk Mekah dan Madinah. Taun ini penyakit yang sangat ganas. Ada yang mengatakan ganasnya taun itu belum ada yang menandingi sampai sekarang. Termasuk COVID-19 ini tidak bisa menandingi ganasnya taun. Taun itu penyebarannya luar biasa. Melalui kontak langsung, melalui udara bisa menyebar. Terbawa angin pun bisa menyebar taun ini. Luar biasa penyebarannya dan jumlah kematiannya juga luar biasa. Dan taun ini biasanya kalau tidak 2-3 atau 3-4 hari sudah selesai. Tidak sampai berhari-hari, sampai lama tidak. Sekarang ada taun itu kurang lebih sampai 2 hari atau 3 hari atau 4 hari sudah hilang taun itu. Dan 1 hari kematiannya mencapai 70.000. 1 hari kematiannya 70.000. Taun itu orangnya pagi sehat, sore mati, tidak tahu kapan terkenanya. Pagi sehat, tidak ada gejala apapun, tapi sore mati. Sore sehat, pagi mati. Cepat sekali. Begitu terkena sangat cepat sekali resiko kematian. Wal maslululan loro TBC atau paru-paru. TBC tuber napa niku kesupen kok. Tuberkulosis kok TBC niku, tuberkulosis TBC. Loro paru-paru. Sakit paru-paru memang sakit ini ya. Bukan disebabkan karena makanan atau minuman yang diharamkan. Ini termasuk syahid. Wal ghariqu lan wong kang tenggelam atau kerem syahid. Tenggelam ya, kecelakaan ini. Tenggelam kecelakaan bukan karena dikejar polisi terjun ke sungai akhirnya tidak bisa menyelamatkan diri, bukan itu. Wal hariqulan kobong, wong kang kobong terbakar.
rumahnya terbakar, tidak bisa keluar dan tidak bisa ada yang menolong sampai meninggal. Ini termasuk syahid. Wal mabtunu, maksudnya dihukumi syahid. Dihukumi syahid itu bukan berarti tidak dimandikan, tidak dikafani, bukan berarti itu. Tidak sama dengan syahid yang di jalan perang, bukan sama itu, tapi hukumnya sama hukum syahid, tapi perlakuan jenazahnya berbeda. Wal mabtunu lan selain syahid fisabilillah itu tetap diperlakukan seperti jenazah yang biasanya walaupun dihukumi syahid. Wal mabtunu lan kang loro weteng, sakit perut sampai meninggal, syahid. Wan nufasa ulan pira-pira kang lairake, pira-pira wadon kang lairake juga dikatakan syahid. Ada 7 golongan. Ini membahas 7 hitungan yang berjumlah 7 golongan yang dikatakan syahid hukumnya. Wa aqsama lan sumpah sapa Gusti Allah azza wa jalla bisabiin kelawan 7. Allah juga bersumpah dengan 7 hal atau 7 perkara. Wa syamsi wa duhaha ila qouli mari dawuh Gusti Allah. Wa nafsi wa masawaha. Allah juga bersumpah 7 di dalam surat Asy-Syams. Wa syamsi wa duhaha sampai ayat wa nafsi wa masawaha. 7 ayat. Bisa ben kelawan 7 ayat atau 7 perkara ngoten sami mawon. Wa kanalan ana apa tulu Musa, dhuwure Nabi Musa alaihi salam iku sab'atu azruin, 7 pira-pira zira. Tingginya Nabi Musa itu 7 zira. 1 zira ini ada yang mengatakan 60 cm, ada yang mengatakan 62, berbeda-beda pendapat. Yang jelas kurang lebih 1 zira itu 60 cm, 1 hasta. 1 zira itu 1 hasta, kurang lebih 60 cm. Nah, 6 kali 7 berarti 42. 4 meter 20 cm Nabi Musa tingginya. 4 meter 20 cm. 7 zira. Bidhira idzalika qarni kelawan dhirae mengkono mongsone Nabi Musa. Dengan dhiranya demikian itu kaumnya Nabi Musa. Dengan dhiranya umat di masa Nabi Musa. Makanya dhira itu berbeda-beda. Karena memang dari masa ke masa itu makhluknya berbeda-beda. Yang jelas kalau dhira itu disentikan yang kurang lebih 60 cm. Watulu asa Musa watulu asa Musa utawi dawane tongkate Nabi Musa iku sab'atu dzira'in 7 pira-pira dzira utawa 7 hasta. Tongkatnya Nabi Musa panjangnya juga 7 dzira atau 7 hasta, kurang lebih 4 meter lebih 20 cm. Fa idza sabata mongko nalika wis tetep apa ana asara lasyai sak temene akeh-akeh perkara iku sabun 7 faqad nabbaha mongko teman-teman ngelingake sapa Allah Gusti Allah taala kang maha nur sapa Gusti Allah ngelingake ibadahu ing pira-pira kawulane Gusti Allah ngelingake ala anna lailatul qadri ing atase sak temene lailatul qadar iku asabi'atu tanggal kaping 7 wala isrina lan 20
biqaulihi kelawan dawuh Gusti Allah taala kang mulur sapa Gusti Allah rupane dawuh salamun hiya hatta matla'il fajr. Fa'alimna mongko ngerti sapa kita bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuh Gusti Allah annaha ing sak temene Lailatul Qadar iku Lailatus Sabi'i malam kaping 7 wala isrina lan 20 utawa 17. Apabila kita sudah mengetahui bahwa kebanyakan perkara itu 7, nah ini 7 saja atau 17 atau 27. Kita juga melihat dalil yang lain bahwa Nabi Muhammad itu kalau 10 yang terakhir blebetannya lebih kencang daripada lebih sisap daripada 10 kedua atau 10 yang pertama. Berarti 10 yang dimaksud 7 yang dimaksud ini adalah 7 yang terakhir pada 10 yang terakhir. Bahwa kebanyakan perkara itu 7, maka ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada hambanya bahwa Lailatul Qadar itu adalah malam 27. Karena pada 10 yang terakhir Nabi Muhammad itu lebih giat dalam beribadah. Ini menunjukkan bahwa umatnya memang seharusnya pada malam 10 yang ketiga itu lebih giat. Karena Nabi mencontohkan lebih giat di malam 10 yang ketiga. Mengingatkan kepada hambanya bahwa Lailatul Qadar itu terjadi pada malam 27 kemungkinan besar. Bukan pasti ini. Bukan pasti malam 27, tidak. Fahal Lailatul Jum'ah afdalu am Lailatul Qadri? Fahal Lailatul Jum'ah mongko ana ta utawi malam Jumat iku afdalu luwih utama am Lailatul Qadri utawa Lailatul Qadar sing luwih utama. Lebih utama mana? Malam Jumat itu lebih utama atau malam Lailatul Qadar ini lebih utama? Ikhtalafa beda pendapat sapa ulama fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono afdal sing paling utama malam Jumat utawa Lailatul Qadar sing luwih utama. Fakhtara milih sapa asy-syaikhu Syekh Abu Abdillah rupane Abu Abdillah bin Battah wa Syaikhu lan Syekh rupane Abdul Hasan Al-Jazari wa Abu Hafsin Umar Al-Barmaki dan Abu Hafs Umar Al-Barmaki rahimahumullah muga-muga ngrahmatihum ing kabeh mau sapa Allah Gusti Allah. Anna Lailatul Jumu'ati saat temene malam Jumat iku afdhalul luwih utama menurut Syekh Abu Abdillah bin Battah, Syekh Abdul Hasan Jazari dan Syekh Abdul Hafiz Umar Al-Barmaki. Malam Jumat itu lebih utama daripada malam Qadar. Ini perbedaan ulama. Wakhtaro lan milih sapa Abdul Hasan At-Tamimi rahimahullah muga-muga ngrahmatuhu ing Abdul Hasan At-Tamimi sapa Allah Gusti Allah. Milih ana lailata saat temene wengi, milih ing ana lailata ing saat temene wengi. Alati unzila kang den turunake fi ing dalam lailah. Apa Al-Qur'an min layalil qadri saking pira-pira wengi qadar iku afdalu luwih utama min lailatul jumu'ati saking malam Jumat menurut Syekh
Abul Hasan At-Tamimi bahwa malam itu diturunkan Al-Quran itu lebih utama daripada malam Jumat. Malam tersebut diturunkan Al-Quran lebih utama daripada malam Jumat menurut Syekh Abul Hasan At-Tamimi. Fa'ama amsalu tilkal lailah, mongko anapun utawi pira-pira perumpamane mengkono-mengkono wengi min layalil qadri saking pira-pira wengine qadar iku fa lailatul jumu'ati, mongko utawi wengi Jumat iku afdalu luweh utama. Yang tadi dijelaskan malam yang mana malam itu diturunkan Al-Quran lebih utama dari malam Qadar, dan malam-malam yang serupa dengan Lailatul Qadar atau malam yang lain berarti malam Jumat lebih utama. Selain Lailatul Qadar berarti malam Jumat lebih utama menurut Syekh Abul Hasan At-Tamimi. Yang paling utama adalah malam Qadar, sedangkan malam-malam yang lain dibandingkan dengan malam Jumat lebih utama malam Jumat. Waqala lan dawuh sapa aktharul ulama akake ulama, Lailatul Qadri utawi wengi Qadar iku afdalu luwih utama min lailatul jumu'ati tinimbang malam Jumat. Wa ghiriha lan liyane malam Jumat minal layali sange pira-pira wengi. Tapi kebanyakan ulama mengatakan Lailatul Qadar atau malam Qadar itu lebih utama daripada malam Jumat dan malam-malam yang lainnya. Wajah ikhtiyari man qala afdhalul jum'ah, ini dalil-dalil yang mengatakan wajah ikhtiyari man utawi wajahe utawa dalile pilihane wong kala kang ngucap sapa man afdhalul jum'ah, lebih utama malam Jumat daripada malam Lailatul Qadar. Yang mengatakan malam Jumat lebih utama dari malam Qadar dalilnya iku ma perkara rawa kang ngriwayatake sapa imam rupane Abu Ya'la rahimahullah bi sanadi kelawan sanate Abu Ya'la an Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma annahu sa'atne Ibnu Abbas iku kala dawuh sapa Ibnu Abbas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghfiru ngampuni sapa Allah Gusti Allah Lailatul Jumu'ati ing malam Jumat li ahli Islam maring Islam ahli Islam ajma'ina halis kabehane. Hadhi utawi iki iku fadilatun keutamaan lam tungpelkan ora din pindah apa fadilah anu saking Nabi alaihi salatu wassalam li ghairiha maring liyane fadilah minal layali sangi berperongi. Dalilnya yang mengatakan bahwa malam Jumat itu lebih utama dari malam Qadar adalah riwayatnya Imam Abu Ya'la rahimahullah dengan sanadnya atau yang sambung dengan sampai sahabat Abdullah bin Abbas, yang sambung kepada sahabat Abdullah bin Abbas. Bahwa Rasulullah itu pernah bersabda begini, katanya sahabat Abdullah bin Abbas. Sahabat Abdullah bin Abbas mengatakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, Allah itu mengampuni ahli Islam atau orang-orang Islam di malam Jumat, semuanya diampuni. Ini Nabi pernah bersabda begitu, Allah mengampuni orang-orang Islam semuanya pada malam Jumat, semua diampuni pada malam Jumat. Keutamaan ini tidak ada selain pada malam Jumat. Di malam-malam yang lain tidak ada selain pada malam Jumat. Ini dalilnya yang mengatakan malam Jumat lebih
utama. Waruwiyalan dan riwayatake anu saking Nabi. Waruwiyalan riwayatake anu saking Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Apa anahu saat temene Nabi iku kala wis dawuh sapa Nabi. Akfiru padha ngekehno. Alaya ing atase ingsun minas sholati saking sholawat fil lailati ing dalem wengi al-ghara ikan mencorong atau pilihan. Al-ghara ikan pilihan. Wal yaumil lan dina al-azhar kang mencorong. Laila fi lailatul ghara, lailatul jum'ati rupane. Lailatul jum'ati rupane malam Jumat wa yaumil jum'ati lan dina Jumat. Dalil yang lain yang mengatakan bahwa malam Jumat lebih utama daripada malam Qadar adalah riwayatnya Nabi Muhammad SAW pernah bersabda begini. Perbanyaklah kepadaku bersolawat di malam pilihan dan hari yang terang, yaitu malam Jumat, malam pilihan, dan hari yang terang adalah hari Jumat. Wal ghara utawi ghara minasya'i saking suwi-wiji iku khiyaruhu bagus-bagus esek. Lailatul ghara adalah malam pilihan atau malam yang baik. Li ana lailatul jumati krana sak temene malam Jumat iku tabi'atun manut li yaumiha maring wengine maring awane utawa rinane Jumat. Karena malam itu mengikuti siangnya. Waqad jalan teman-teman teko fi fadli yaumiha ing dalem keutamaane dina Jumat apa ma perkara lam yaji kang ora teko apa ma fi fadli lailatul qadri ing dalem keutamaane Lailatul Qadar. Ini yang mengatakan bahwa malam Jumat lebih utama daripada malam Qadar. Di atas tadi ada dalil yang mengatakan perbanyaklah bersolawat kepadaku di malam pilihan dan hari yang terang, yaitu malam pilihan adalah malam Jumat dan hari yang terang adalah hari Jumat, karena malam itu juga mengikuti siangnya. Sebenarnya yang jadi utama, sebenarnya yang utama itu harinya, malam itu cuma mengikuti. Maka jalan teman-teman wis tumeka fi fadli yaumiha ing dalam keutamaan dina Jumat apa ma perkara lam yaji kang ora tumeka apa ma fi fadli lailatul qadri ing dalam keutamaane Lailatul Qadar. Ada dalil yang menjelaskan tentang keutamaan hari Jumat yang mana tidak ada keterangan itu tidak ada dalam keutamaan Lailatul Qadar. Keutamaan Lailatul Jumat itu tidak ada di keutamaan Lailatul Qadar. Jadi ada dalil yang menjelaskan tentang keutamaan Lailatul Jumat seperti bersolawat. Bersolawat pada malam Jumat. Ini tidak ada di keutamaan pada malam Qadar. Ini yang menjadikan dalil bahwa malam Jumat lebih utama dari malam Qadar. Min dzalika iku setengah saking mengkono-mengkono perkara. Jadi yang berada di malam Jumat itu sangat banyak dan tidak ada di malam Qadar. Ma utai perkara rawa kang riwayatake sapa Anasun sahabat Anas radhiyallahu anhu anin Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahu ing sak temene Nabi iku kala dawuh sapa Nabi. Ma talaat ora metu apa asam sengenge ala yaumin ing atase dina azama kang luwih utama indallahi ing dalam sadhiya Gusti Allah
min yaumil jumu'ati tinimbang dina Jumat. Wal ahabbalan ora luwih kasenengi ilahi maring Gusti Allah minhu tinimbang yaumil jumu'ah. Sebagian dari dalil yang mengatakan keutamaan yang ada di malam Jumat itu tidak ada pada malam Lailatul Qadar adalah riwayatnya Anas bin Malik bahwa Nabi itu pernah berkata begini. Menurut riwayatnya Anas bin Malik, Nabi pernah berkata, matahari itu tidak terbit pada hari yang lebih utama di sisi Allah daripada hari Jumat. Maksudnya begini, terbitnya matahari di hari Jumat itu lebih utama daripada hari-hari yang lain. Wal ahabba ilaihi minhu, dan yang paling dicintainya terbitnya matahari yaitu terbitnya matahari pada hari Jumat. Dicintai menurut Allah Subhanahu wa taala. Warawa yang nyeriwatake sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ani Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warawa yang nyeriwatake sapa Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu. Ani Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tatalu'u ora metu apa syamsu sengenge wala taghru bulan ora surup apa asyams. Kala yaumene ngatasi dina afdhala kang luwih utama min yaumil jumu'ati tinimbang dina Jumat. Abu Hurairah meriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi Muhammad itu pernah bersabda begini, matahari itu terbit dan terbenam itu yang paling utama adalah di hari Jumat. Wa ma min dabatin lan ora ana utawi kewan ila wahya kejaba utawi dabah iku tafza'u kaget apa adabah li yaumil jum'ati krana dina Jumat. Ila hadzaini kejaba ikilah ila hadzaini faqalaini kejaba iki kang abot loro. Ila hadzaini faqalaini kejaba iki kang abot loro. Minal jin sange jin wal insi lan manungsa. Sahabat Abu Hurairah meriwayatkan dari Nabi bahwa matahari itu terbit terbenam yang paling utama adalah malam Jumat, dan hewan itu terkejut hanya pada hari Jumat. Terkejut karena matahari hewan itu terkejut apabila datang hari Jumat, kecuali jin dan manusia tidak terkejut, sama sekali tidak terkejut. Kenapa terkejut? Karena memang hari yang bagus menurut Allah Subhanahu wa taala, hari Jumat itu hari yang bagus. Warwalan nyuratake sapa Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna nabiyya ing saat temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, Inna Allah saat temene Gusti Allah iku ya ba'atsu ngutus sapa Gusti Allah al ayama ing pira-pira dina yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat ala hayatiha ing atase tingkai ayam. Wa ba'atsu lan ngutus sapa Gusti Allah al jumu'ata ing dina Jumat lahya hale utawi dina Jumat iku zahra'u mencorong muniratun tur madangi kang madangi utawa tur madangi. Diriwayatkan dari sahabat Abu Hurairah bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, sesungguhnya Allah
nangekake. Ya ba'atsu tadi membangkitkan, bukan mengutus, maaf, membangkitkan. Innallaha satamene Gusti Allah iku ya ba'atsu nangekake. Allah membangkitkan hari-hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, mulai Ahad, Itsnain sampai hari Sabtu. Itu tetap seperti keadaannya di bumi atau di dunia. Dan Allah membangkitkan hari Jumat, yang mana pada hari Jumat itu bercahaya, yang menerangi cahayanya itu. Wa ahluha utawi ahline al-jumu'ah, ahline Jumat iku yahufuna wa ahluha utawi ahline Jumu'ah iku yahifuna ngupengi utawa mengitari sapa ahluha biha ing dina Jumat kal arusi kaya manten tuhdi nuduhake apa al-jumu'ah hari Jumat ila karimiha maring wong kang mulyaake dina Jumat tobi umadangi apa Jumu'ah utawa dina Jumat lahum maring ahli Jumat wayam sunalan melaku sapa ahli Jumat fi dhaiha ing dalam padange dina Jumat. Ahli Jumat itu adalah yang menghidupkan hari Jumat atau malam Jumat, ngurip-uripi dina Jumat atau malam Jumat. Itu ahli Jumat. Itu nanti mengitari hari Jumat seperti manten yang diitari, yang dikepung. Yang mana yang dikepung ini adalah hari Jumat. Dan hari Jumat ini menunjukkan orang-orang yang memuliakan hari Jumat atau ahlinya. Dan hari Jumat ini menyinari orang-orang yang mengitari ini atau menyinari ahlinya. Dan ahlinya Jumat atau yang mengitari ini berjalan disinari hari Jumat. Wa alwanuhum utawi warnane pira-pira warnane ahli Jumat iku kafal jikaya salju putih. Ahli Jumat itu nanti orangnya putih walaupun di dunia hitam, putih. Warihuhum utawi ambune ahluha atau ahli Jumat iku kalmiski kaya minyak misik. Yakhuduna melebu sapa ahli Jumat fi jibalil kafuri ing dalem pira-pira gunung kafur. Hari Jumat itu putih seperti masuk pada gunung kafur. Masuk ini maksudnya bagaimana? Masuk surga. Masuk seperti masuk ke sebuah gunung kafur, masuk surga. Wa yang zurulan ningali ilaihi maring ahli Jumat apa asaqolani jin lan menungso. Ahli Jumat nanti berwarna putih walaupun di dunia hitam. Dan tercium ahli Jumat itu berwarna putih. Dan tercium bau misik. Yang mana mereka masuk ke gunung kafur. Masuk ke surga. Dan wayang zurulan ningali ilahi maring ahli Jumat atau pasaqolani jin lan menungso. Ma ing perkara yatufuna kang ngubengi sapa ahli Jumat ing ma takjuban krana heran hatta yadkhuluna hingga mlebu sapa ahli Jumat al jannata ing surga. Jin dan manusia itu melihat ahli Jumat, melihat keheranan jin dan manusia yang melihat ahli Jumat. Ahli Jumat itu mengitari hari Jumatnya, yang nanti hari Jumat diitari, dilihat oleh jin dan manusia dan mereka terheran-heran hingga hari Jumat itu
masuk ke surga. Fa'inkilah wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.